Hanji, welcome to the BrownFellas podcast. This is episode number 4. ਪਿਛਲੇ 2-3 ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਲੰਘੇ ਆ ਪਰ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਪੋਡਕਾਸਟ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆ ਇਸ ਹਫਤੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਟ੍ਰਿਬਿਊਟ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਕਲਾਕਾਰ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਲਾਈਕ ਬੇਸਿਕਲੀ ਕੀ ਹੋਇਆ one of the biggest, probably the biggest artist in our game passed away. ਤੇ bro like ਮਨ ਬਹੁਤ ਭਰਿਆ ਜਿਹਾ ਰਿਹਾ like ਪਿਛਲੇ 2-3 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਹਲੇ ਵੀ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸੱਚੀ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ. So I mean we're gonna try to talk about this situation and give a tribute to his legacy. ਬੰਦਾ ਲੈਜੈਂਡ ਆ ਤੇ I mean ਪੰਜਾਬੀ ਪੂਰੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਲੱਗਾ ਤੇ I mean ਚਲੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ੁਬੇਗ ਤੇ ਅਰਸ਼ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਆ BrownFellas podcast. So I mean ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ like ਸੋ ਸੰਡੇ ਹੋਇਆ ਜੋ ਵੀ ਹੋਇਆ ਲਾਈਕ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖੀ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀਗਾ ਲਾਈਕ ਕੌਣ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਬ్రో ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਯਕੀਨ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ. ਸੰਡੇ ਹੋਇਆ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ first thing I saw when I woke up ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਫੋਨ ਖੋਲ੍ਹਿਆ I got so many messages first of all ਅਤੇ bro ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਕੋਈ ਫੇਕ ਨਿਊਜ਼ ਹੀ ਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਸੱਚੀ ਕਨਫਰਮਡ ਆ ਉਦੋਂ ਤਾਂ bro it's like a shock. ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਅਤੇ ਢਿੱਲੋਂ ਆਪਾਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਬਾਹਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਕਰਨ ਲਈ ਪਰ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀਅ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਜਾਈਏ ਹੈ ਨਾ ਕੁਛ ਜੀਅ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ. ਅਤੇ ਫੀਲਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਲਾਈਕ ਮੈਂ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਅੱਖਰਾਂ 'ਚ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਆ. ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਇੱਕ ਐਮਟੀਨੈਸ ਜਿਹਾ there's like a void ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਜਿਵੇਂ ਜੀਅ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਅਤੇ ਸੰਡੇ ਤੋਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆ. ਮੰਡੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਔਖਾ ਸੀਗਾ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਹੁਣ 4 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ ਅਤੇ ਸਟਿਲ ਫਿਰ ਵੀ ਸੇਮ ਫੀਲਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ. ਕਈ ਵਾਰੀ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸੱਚੀ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਆ ਅਤੇ ਬਸ. Yeah, I agree bro like it's crazy. Basically ਮੈਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਸੰਡੇ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ 'ਤੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਖੋਲ੍ਹ ਲਾਈਕ ਤੂੰ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖੀ ਆ ਅਤੇ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਮੈਂ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਲਾਈਕ I didn't want to do it ਪਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅਰਜੈਂਟ ਆ ਅਤੇ ਖੋਲ੍ਹ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਕਿਹਾ ਸ਼ੁਬੇਗ ਮੈਨੂੰ ਨਿਊਜ਼ ਫੇਕ ਲੱਗੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਆਪ 'ਤੇ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਸ਼ੌਕ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਹੈ ਕਿ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ. ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਔਨਲਾਈਨ ਬਲੀਵ ਇਟ ਔਰ ਨਾਟ ਕਈ ਕਲਿੱਪਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਾਫੀ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਸੀਗੀਆਂ ਅਤੇ ਆਈ ਬਲੀਵ ਕਿ ਕਈ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੀ ਫੋਲੋਇੰਗ ਸੀਗੀ ਉਹਨੂੰ ਲਾਈਕ ਦੇ ਸ਼ੁਡਨਟ ਹੈਵ ਸੀਨ ਦੋਜ਼ ਅਤੇ ਮਨ ਜਿਹਾ ਪੂਰੀ ਵੀਕ ਮਨ ਲਾਈਕ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਕਲਾਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਇਹ ਉਹ ਵੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਸੀ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਘਰ ਦਾ ਭਾਵੇਂ ਲਾਈਕ it's not like we're not close with him ਪਰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਜਿੱਦਾਂ ਘਰ ਦਾ ਜੀ ਹੁੰਦਾ ਇਹਦਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਆ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸੀਗਾ ਉਹ ਚਲਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਪੂਰੀ ਵੀਕ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਲਾਈਕ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਗਾਣੇ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੇਬੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਕਿ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਲ ਜਸਟ ਅ ਡਰੀਮ ਰਾਈਟ. ਅਤੇ ਅਗੇਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹਜੇ ਚੱਲਣਾ ਹੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਲਈ ਅਤੇ I don't know what else to say man like
ਪੂਰੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਟੁੱਟਿਆ ਪਿਆ ਵਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਹੀਏ ਐਕਸੈਪਟ ਫਰਮ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅਨਐਕਸੈਪਟੇਬਲ ਮੈਨ ਯਾ ਇਟਸ ਟਰੂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੰਡੇ ਉੱਠਿਆ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਹੀ ਠਾ ਲਿਆ ਸੀ, ਅਰਸ਼ ਨੇ ਠਾ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਚੇਤਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਸੁਪਨਾ ਜਿਹਾ ਚੱਲਦਾ, ਲਾਈਕ ਸੁਪਨਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੁਪਨੇ 'ਚ, ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਪਨਾ ਹੀ ਸੀ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਅਰਸ਼ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਹ, ਆਈ ਜਸਟ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਰਿਐਕਟਿਡ ਫॉर ਅ ਕਪਲ ਆਫ ਸੈਕਿੰਡਸ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਲੰਮਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੈਨ ਬੀ ਟਰੂ, ਸੁਪਨਾ ਹੀ ਆ। ਪਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉੱਠਿਆ, ਲਾਈਕ ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਓਪਨ ਮਾਈ ਆਈਜ਼ ਐਂਡ ਹੀ ਸੈਡ ਇਟ ਲਾਈਕ ਯੋ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ like mar gaya, and I could not believe it. Like it was just a shock wave through my fucking entire body. Like ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਗਿਆ ਸ਼ੁਬੇਗ, ਲਾਈਕ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਸ ਫੇਕ ਨਿਊਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਪਰ ਬਰੋ ਬਹੁਤ ਮਨ ਟੁੱਟਿਆ, ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦਿਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਈਕ ਲੋਕਾਂ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਇੰਡੀਆ ਤਾਂ ਰਾਤ ਸੀਗੀ, ਇੱਥੇ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਿਆ ਸੀਗਾ, ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਕੰਮ ਲਈ, ਤੇ I could not even get out of bed. I'm like what the fuck, like so ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਅਰਸ਼ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਸ਼ੌਕ ਲੱਗਣ ਦਿਆ। ਹੁਣ 2-3 ਦਿਨ ਲੰਘ ਗਏ ਆ, we're still in shock ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਦੇ ਗਾਣੇ ਵੱਜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਕਿੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਕਰਨੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਬੇਟ ਹੋਵੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ। ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪੂਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਹੋਇਆ ਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦੀਆਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਹੋਣ ਦਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਲਾ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਵਸੇ ਹੋਏ ਆ, ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਗਏ ਆ, ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਕਿੰਨੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕਈ ਵਧੀਆ ਸਾਈਡ, ਵਧੀਆ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਕਿ ਗੈਟਿੰਗ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਕਰਕੇ ਹੋਇਆ। Like he started it. Man. He changed the game. He changed the game. He brought a new wave, changed the game. ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ। Bro, even Drake reposted about this. Nav posted about this. So many other celebrities posted about this. ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਇਹਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਸੀਗਾ, not only ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਪਰ ਹੋਰ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ 'ਚ ਵੀ, ਬਹੁਤ ਬਰੋ। ਮੈਂ ਓਨੈਸਟਲੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਦੁੱਖ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਨਿਊਜ਼ ਬ੍ਰੇਕ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਪੂਰਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ, the whole Instagram was about ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ। ਹਾਲੇ ਵੀ if you go on IG it's all ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਫੋਟੋਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ, ਹਰ ਇੱਕ ਕਲਾਕਾਰ ਨੇ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਪਾਈ ਸੀਗੀ। even DJs or producers, like they have pictures with Sidhu. And ਮੈਨੂੰ I really feel like I missed out big time ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਸਾਰੇ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਦੇ ਸੀਗੇ, ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਨਾ ਇੰਨਾ ਡਾਊਨ ਟੂ ਅਰਥ ਬੰਦਾ ਆ। ਤੇ we never got to meet him, we never got to see his personality, like his charm that everybody talks about. And bro, ਇਹ ਹੁਣ ਲਾਈਕ ਗੱਲਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀਆਂ ਆ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੰਬਲ, ਡਾਊਨ ਟੂ ਅਰਥ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਵੀ ਆਈ ਗੈਸ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਜਾਂ ਮੋਸਟ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੋਣੀ, ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ, ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਕਾਲਜ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਫੀਸ ਵੀ ਪੇ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਟਸ ਅ ਬਿਗ ਥਿੰਗ। ਉਹਨੇ ਨਾ ਕਦੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਨਾ ਕੁਛ ਹੋਰ। ਇਹ ਹੁਣ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਗੱਲਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਹੁਣ it's easy to judge people, sorry ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੱਟ ਆਫ ਕਰਤਾ, but it's easy to judge people. ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਰਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੇ, that's for sure.
But this guy, bro, even after all that negativity, all that hatred, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਕਿੰਨੀ negativity, ਕਿੰਨੀਆਂ controversy ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ. Yeah. But he still, bro, he still like He still had pursued his way. yeah, and he still had a major impact on everyone, on Punjabi music, on people's lives, you know. It's like he said, ਚੜਾਈ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪਰ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੀਤੀ. Yeah, so And that's something that that was something that he said, and 100% ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਲਿਆਂਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਜਿੰਨਾ ਉਹਨੇ ਲਿਆਂਦਾ. ਤੇ ਲਾਈਕ ਯੂ ਸੈਡ ਕਿ ਉਹ ਟਿਊਸ਼ਨਾਂ ਭਰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਈ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ. ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਕ ਸੁਣਿਆ ਸੀਗਾ, believe it or not, it was on the Bossy show. the ਕਿ Pag ਕੋਈ one? ਹਾਂ No, go ahead. ਯਾ ਸੋ ਕੋਈ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਕੋਈ ਪਿਓ ਆਇਆ ਸੀਗਾ. Yeah. ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਲਾਈਕ ਗਾਣੇ ਭਾਵੇਂ ਗੈਂਗਸਟਰ ਦੇ ਕਰਦਾ ਵਾ ਪਰ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਮਾੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਜੇ ਮੇਰਾ ਆਪ ਦਾ ਪੁੱਤ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਅਲਮਾਰੀ ਚੋਂ ਪੱਗ ਚੱਕ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਡੈਡ ਮੇਰੇ ਵੀ ਬੰਨੋ, ਮੈਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਬਣਨਾ. ਕਿ ਬੰਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਮਾੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਇਹਦੀ ਆ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਬਾਅਦ 'ਚ ਸਰਦਾਰ ਬਣ ਗਿਆ. ਲਾਈਕ he's had that's just one person out of millions. ਤੇ ਲਾਈਕ ਕਾਫੀ ਲਾਈਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਲ ਟੁੱਟਦਾ ਵਾ ਇੱਦਾਂ knowing ਕਿ ਇੰਨਾ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਗਿਆ. ਲਾਈਕ it's just unacceptable in every Punjabi's eyes. Yeah, ਜਿੱਦਾਂ ਉਹੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਤਰੱਕੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਪੰਜਾਬੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਦੂਰ ਚੱਲ ਗਿਆ. ਪਰ ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਨਾ, it just goes to show that everything broke. ਵੀ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂਗੇ. ਲਾਈਕ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅਗਲਾ ਸਟੈਪ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਜਿੱਦਾਂ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਨਾ, it just feels like everything shattered and we kind of instead of going forward we went backward. ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਹੋਇਆ ਨਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, I don't want to get too political and everything, but obviously it's really unfair. ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਲੱਗਣ ਦਿਆ ਆ, ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਇੰਨੇ fans bro, like we seen Sidhu's fans, like bro his fans love him like crazy. Like ਇੰਨਾ ਇਹਦੀ attachment ਆ ਹਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ fans ਦੀ ਇੰਨੀ attachment ਰਹੀ ਹੈ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ. Imagine what they're going through. Imagine what the parents are going through. That's the worst, bro. It's ਕੱਲਾ ਹੀ ਪੁੱਤ ਸੀਗਾ ਤੇ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਸੀ, you know. ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਣਾ ਸੀ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ. ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਸੋਚੀਏ, ਜੋ ਇਹਨੇ ਕਰਤਾ ਲਾ ਲਓ 5-6 ਜਾਂ 7 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਲੋਕੀ ਕਈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. not even like 10% of that. Yeah. ਤੇ ਸੋ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਰ ਗਿਆ ਛੋਟੀ ਉਮਰ 'ਚ ਹੀ. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹਦੀਆਂ 2016-17 ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਸੀਗੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬੱਸ 'ਚ ਬੈਠਾ ਆ. ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਉਹ ਲਈ. ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਿੱਦਾਂ ਆਮ ਜਿਹਾ ਇਨਸਾਨ ਆ. ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਖੀਲ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਸਟੇਜ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸੀਗਾ. ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਇੰਨਾ ਹੰਬਲ ਬੰਦਾ ਸੀ. ਤੇ ਈਵਨ ਜਦੋਂ ਇਹਨੇ ਉਹ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਕੀ ਉਹ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਨਾਂ ਆ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨੇ ਨਿੰਜੇ ਦਾ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਗਾਣਾ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸ਼ੁਭ ਦਾ ਭਰਾ ਹੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਕੰਟੀਨੀ ਮੰਡੀਰ ਜਾਂ ਸ਼ੁਭ ਦਾ ਭਰਾ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਲਾਈਕ ਹੀ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਸੋ ਹੰਬਲ ਬ੍ਰੋ. ਐਂਡ ਯੂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਹਿਮ ਐਂਡ ਯੂ ਲੁੱਕ ਲਾਈਕ ਇਹ ਇੱਡਾ ਹੰਬਲ ਬੰਦਾ ਛੋਟੇ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਯੂ ਨੋ ਇੱਡਾ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਬਣਾ ਗਿਆ ਆਪਣਾ. ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਲੋਕੀ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਇਹਨੂੰ. ਸਹੀ ਗੱਲ, ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਫੈਨ ਫੋਲੋਇੰਗ ਆ ਸਿੱਧੂ ਦੀ. ਹੀ ਇਜ਼ ਲੈਜਿਟ ਵਾਜ਼ ਦ ਬਿਗੇਸਟ ਆਰਟਿਸਟ ਇਨ ਆਰ ਗੇਮ. ਪਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਹੁਣ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੀ ਲੈਗੇਸੀ ਭਾਵੇਂ ਚੱਲ ਗਿਆ ਆ ਇੱਥੋਂ, ਪਰ ਉਹਦੀ ਲੈਗੇਸੀ ਵਿਲ ਕੰਟੀਨਿਊ through his music, through his words, through his vision, through his music, through his impact, bro. ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਉਹ ਤੂੰ ਮੁੰਡੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਬਣ ਗਿਆ, ਉਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮੁੰਡਾ.
ਸਿੱਧੂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਾਫੀ ਵਾਰੀ ਇਹਨੇ ਆਪ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੋਣਾ ਵੀ ਲਾਈਕ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਨਾ ਗੋਰਿਆਂ ਕਾਲਿਆਂ ਕੋ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਵੀ ਆ ਪੱਗ ਪੱਗ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵੀ ਤੂੰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਬੰਨੀ ਆ ਪੱਗ ਸੋ ਇਹਨੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਜਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਮੇਜ ਵਧਾਈ ਆ he had impact in so many ways bro like it's hard to like even think of all the ways he had an impact for or an impact on and even adding on to another part of Sidhu's influence ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੂਵ ਕੀਤਾ ਵਾ ਕਿ you don't need to wear designer clothing or ਸ਼ਕਲ ਤੇਰੀ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ like you don't have to be the most beautiful person in the world ਕਿ ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ ਕੁੜਤੇ ਪਜਾਮੇ ਨਾਲ ਜਾ ਸਕਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ you just have to be yourself ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆ ਸਕਦਾ ਤੇ like 100%. It doesn't matter how you portray yourself because ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ at the end of the day ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਹੈਗਾ ਵਾਂ ਉਹ ਦੱਸਣਾ ਵਾ ਤੇ ਉਸ ਥਰੂ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ and I feel like that's the key part of Sidhu Moosewala. Yes. You can be yourself. You don't have to be someone else. ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਪਈਆਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇੰਨੀ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਚੱਲਦੀ ਸੀਗੀ ਕਈ ਟਾਈਮਾਂ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਕਰਦੇ ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਪਰ ਆਈ saw it in our industry a lot ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਡਾ ਵੱਡਾ ਕਲਾਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਲੋਕੀ ਉਹਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਦੇ ਸੀਗੇ like they look through like that's true they look at him through a microscope ਹਰ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਹਰ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਬਣਾਉਣੀ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਫੈਨਸ ਬਹੁਤ ਸੀਗੇ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕੀ like ਕ੍ਰਿਟਿਸਾਈਜ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਕਦੀ ਉਹਨੂੰ ਰੈਂਡਮਲੀ ਕਈ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀਆਂ 'ਚ ਫਸਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ I mean Sidhu had a lot of enemies he had a lot of enemies but Sidhu stayed true to himself and his fans and I mean you have to respect that 100% and ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਆ ਗਏ ਕਿ ਹੁਣ ਸਿੱਧੂ ਚੱਲ ਵੀ ਗਿਆ ਤੇ ਜਿਹੜਿਆਂ like you look at everybody look at Karan Aujla Prem ਢਿੱਲੋਂ all these guys like they're coming together ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋਣ ਦੀ ਆ ਲਾਈਕ ਸਾਡੇ ਫੈਨਸ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋਣ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕਈ ਅੱਧੀ ਇੱਧਰ ਆ ਅੱਧੀ ਉੱਧਰ ਆ but now you see it really took him passing away for everybody to come together which is the worst part which is literally the worst part and I mean it's a good thing that at least we're seeing it but why now and I know कि music ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਥ ਹੁੰਦਾ like controversy ਦੇ ਨਾਲ music ਚੱਲਦਾ and calling out people became a trend this and that ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸੱਚੀ ਅੰਦਰੋਂ ਕੋਈ hatred ਸੀਗੀ ਕਿਸੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਪਰ it was just part of like I guess the business you could say yeah but like I have to agree with DJ on this like ਅਸੀਂ ਇੱਕ community in the first place ਕਾਹਤੋਂ ਲੜਾਈਆਂ entertainment ਦੇ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਤੇ it takes someone passing away to make everybody reunite and act together separation ਬਹੁਤ ਰਿਹਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੋਸਟ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਇੰਨੀ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਕਾਮਰਸ 'ਚ ਇੰਨੀ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ people calling each other names like bro ਅਸੀਂ ਸੇਮ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਆ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਆ ਕਾਹ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੂਰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਪਰ ਉਹੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ it's honestly a beautiful thing to see because we have to be like that but it's sad that it takes something like that for it to happen exactly but I mean it is what it is we can't really go back in time like we shouldn't be fighting over who's the better star we should just be appreciating that we get to live in this generation ਸਾਡਾ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ culture represent ਹੋਣ ਦਿਆ ਵਾ instead of just fighting each other and claiming who's better than the other yeah but like ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਦਾਂ ਕਿ I always compare it to sports ਜਿੱਦਾਂ like basketball ਬਹੁਤ ਲੋਕੀ ਦੇਖਦੇ ਆ ਸ਼ਾਇਦ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਲੋਕ ਦੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਪਰ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਪੋਪੂਲਰ ਆ
So people watch basketball and debate ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ is Michael Jordan better than LeBron, or is LeBron better than Michael Jordan? But it's a very friendly competition. Like, you know, Americans are still Americans, Canadians are still Canadians. At the end of the day, whether LeBron's better than Michael Jordan or Michael Jordan's better than LeBron. But it's okay to have a friendly talk. Life this is how it is. Even music is it's called healthy competition. Exactly. But you should not have ਇੰਨਾ ਡੂੰਘਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਟੈਂਪੂ ਕਹਿ ਦਿਓ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਾਣਾ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਪਓ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਓ. ਆਈ ਡੋਨਟ ਕੇਅਰ, ਯੂ ਕੈਨ ਸੇ ਇਹਦਾ ਗਾਣਾ ਉਹ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਹੀ ਜਾਂ ਆਰਟਿਸਟ ਉਹ ਤੋਂ ਵਧੀਆ. ਇਹ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਹੱਕ ਆ, right? Everybody is entitled to their opinion, but let's just not separate our community. Let's just stay together at the end of the day. We don't have to have a comment that has 25 replies just because you really want to make your point that it's either this or nothing, you know? Like, we gotta get over that. Bilkul, bro. Like, I mean, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਥੋੜਾ like ਇੱਧਰ divert ਹੋ ਗਏ topic ਤੋਂ, ਪਰ going back to Sidhu Moosewala, we really wanted to make this whole podcast about Sidhu Moosewala. Sidhu, bro, sorry, go on. Like, I was gonna say that even us, bro, Geet Nation is nothing without Sidhu Moosewala. Like, ਜੇ Sidhu Moosewala ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, there would be no Geet Nation. Bro, ਚੜਾਈ ਚੈਨਲ ਦੀ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ obviously ਹੋਰਾਂ ਤੇ ਵੀ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੋਈ ਸੀਗੀ. Yeah. I think you guys could all agree on that. But going back to your point, ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਨਾ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋਵੋ ਵੀ like ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ this is I think a big learning lesson. Like ਇੱਕ ਲੈਸਨ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਸਿੱਖਣ ਲਈ, even me included, ਵੀ like ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਕਿਨੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਣਾ. So always just, you know, make sure to stay humble, ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਧੂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, stay happy and stay positive mostly. And bro, don't like put other people down to the point where like you just wish the worst on them or you wish bad on them, you know? Yeah. So ਇਹੀ ਗੱਲ ਆ, but now we could go back on like the whole Sidhu topic. Yeah, exactly, bro. Yeah. I think we pretty much clarified that. Hopefully the community knows better now, and let's see how we move forward. Let's move forward with our head held high, you know. Yeah, most important. So Sidhu ਨਾਲ yeah, so ਆਪਾਂ ਕਿਹਾ like ਜਿਹੜਾ Sunday ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਸੀ, ਐਤਵਾਰ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਲੰਘਿਆ. ਪਿਛਲੇ 2-3 ਦਿਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਲੰਘੇ. ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁੱਖ ਉਦੋਂ ਲੱਗਾ ਬਰੋ ਜਦੋਂ ਲਾਈਕ ਫਿਊਨਰਲ ਹੋਇਆ ਸਿੱਧੂ ਦਾ, ਤੇ I mean, I just can't, like his mother, bro, like his mother is just, I'm crushed, you know, like because we can all relate to mothers and fathers. We can all relate to that. Especially when a parent has to cremate their own son. ਕੱਲਾ ਪੋਤਿਆਂ ਉਹਨੂੰ you know ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਕੁੱਖ 'ਚ ਰੱਖਿਆ 9 ਮਹੀਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਪਾਲਿਆ ਪੜ੍ਹਾਇਆ, ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਿਆ ਉਹਨੂੰ, ਕੱਲਾ ਹੀ ਪੁੱਤ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਿਆ, ਚਲੋ ਉਹਨੇ ਨਾ ਕਮਾਇਆ ਆਪਣੇ you know ਆਪਣੇ ਜ਼ੋਰ 'ਤੇ, then he came back, and then you know obviously pretty sure they had some good times for sure, but then this happens and you know like obviously ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ ਸੀਗਾ, and then all of a sudden this happens, and it's just like a shock. ਤੇ ਕਈ ਫੋਟੋਆਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀ ਦੀਆਂ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ like bro like ਰੂਹ ਹੀ ਕੰਬ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਛਾਂ ਦਿੰਦੀ ਆ. I don't know if you guys saw that, ਆਪਣੀ ਚੁੰਨੀ ਨਾਲ ਛਾਂ ਦਿੰਦੀ ਉਹਨੂੰ, ਤੇ ਜਦੋਂ obviously ਦੋਨੇ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ you know ਜਦੋਂ funeral ਹੁੰਦਾ. ਤੇ I think the most like iconic right now is when his dad ਜਦੋਂ ਥਾਪੀ ਮਾਰਦਾ ਆ, just shows ਵੀ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਜਗਰਾ ਸੀਗਾ, you know. And there's so many also ਵੀ ਜਦੋਂ that was I think heartbreaking for everyone. ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਪੱਗ ਲਾਤੀ ਸੀਗੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, just to show like ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੁਣ, like ਮੇਰਾ ਮੁੰਡਾ ਮੈਨੂੰ ਵਾਪਸ ਦੇ ਦਿਓ. So it's very very heartbreaking, bro. Like we could talk about it as much as we want, bro. I don't think there's any words that could describe how they're feeling. Yeah, it's like it's kind of like we're all
feels like the whole Punjabi community ਭਾਵੇਂ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ UK ਇੰਡੀਆ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲਾ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ we're going through the same thing right now ਬਿਲਕੁਲ ਲੱਗਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਣ ਦਿਆ ਲਾਈਕ ਅਬ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਯਾ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ that's so true yeah. I mean I really wish I send my best prayers to his family, his parents yeah. I urge anybody you know ਜਿਹੜੇ ਮੂਸਾ ਪਿੰਡ ਮਾਨਸਾ ਪਿੰਡ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ you know yeah support them I mean ਦੇਖ ਲਾ bro ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੀਗਾ like just not just talking about his son about their son but like ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੀ I mean like their son was the biggest superstar so technically they have everything they want but just because that son is not there everything is erased everything I mean obviously his legacy is going to remain forever but ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਤ ਨਹੀਂ ਵਾਪਸ ਮਿਲਣਾ ਪੁੱਤ ਤਾਂ ਪੁੱਤ ਹੀ ਹੁੰਦਾ bro at the end of the day I'm pretty sure a lot of moms would be like ਸਾਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੀ ਲੈ ਜਾਓ ਪਰ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਵਾਪਸ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ yeah I just can't get the dad's face out of my head bro yeah. he's crushed ਉਹ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ you know ਅਸਥੀਆਂ yeah ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਗਏ ਸੀ yeah like how ਜਿੱਦਾਂ like ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜਨ ਦਿਆ like it's so heartbreaking bro but one thing is crazy bro ਮੈਂ like ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ divert ਕਰਨ ਲੱਗਾ conversation ਹੁਣ like obviously ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਸੀਗੇ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਹੁਣ ਆਹ 4 ਕੁ ਦਿਨ ਮੈਂ ਬਸ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਹੀ ਸੁਣੇ ਅਤੇ ਚੱਜ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ you know and you could see this guy is an amazing lyricist bro a mastermind at lyricist his lyricism his lyrics his flow bro they're kind of unmatched bro in a way they even in a lot of the songs ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਨੋਟ ਕੀਤਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਆ ਵੀ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰੋਡਿਕਟ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆਪਣੀ ਮੌਤ you know ਵੀ ਆਪਣੀ ਡੈਥ ਇੱਦਾਂ ਹੋਣੀ ਆ ਕਿੰਨੇ ਗਾਣਿਆਂ 'ਚ I think ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ Celebrity Killer obviously The Last Ride which is extremely coincidental yeah ਤੇ ਇਹਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਸੀਗੀ 29th of May that's most like one of his most popular songs is 295 so many crazy things bro sometimes I'm like he you know like I mean like it's 29/5 might not be a coincidence I mean that's up to everybody to judge you know but I don't know bro if you want to talk about this but I think this whole thing was pre-planned oh, of course this pre-planned ਪੂਰੀ planning ਸੀਗੀ ਇਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ bro 24 rounds or 25 rounds autopsy 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੀ ਨਾ 25 bullets obviously bro it was they knew who they wanted to target no security yeah no bulletproof car exactly I have to say I think also that it's planned we won't go too deep into it but ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਲਾਨ ਸੀਗਾ ਤੇ I think that's all I'll say I mean there's not you can do as many investigation as you want but these type of cases they're never gonna get truly solved like yeah. it's always like that like it's just unfortunate I mean ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਸਟਿਸ ਮਿਲੇ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਸਟਿਸ ਪੰਜਾਬੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਦਾ ਆ ਲਾਈਕ ਵੀ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਏ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਯੂ ਨੋ ਦਿਖਾਈਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਐਜ਼ ਪੰਜਾਬੀਜ਼ ਲਾਈਕ ਬਿਕਾਜ਼ ਜੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਾਊਡ ਕੀਤਾ ਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਾਊਡ ਕਰੀਏ ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟਸ ਦ ਬੈਸਟ ਜਸਟਿਸ ਫॉर ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ and ਬਿਲਕੁਲ bro
ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਆ bro it's absolutely insane ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁੱਚੀ ਵਾਲਾ ਸੱਪ ਨਹੀਂ ਗੋਲੀ ਵਾਲਾ ਸੱਪ ਗੁੱਚੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗੋਲੀ ਵਾਲਾ ਸੱਪ ਛੱਪਿਆ ਨਹੀਂ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਕਾਰ ਤੇ yeah ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਚੋਬਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੂਰ ਦੱਸਦਾ ਇਹਦਾ ਹੋਣਾ ਜਵਾਨੀ 'ਚ ਜਨਾਜ਼ਾ yeah ਜਵਾਨੀ 'ਚ I can't how he even like you know 2017 bro you live by a gun you die by the gun. There's a lot of other songs too. Too many songs where his lyrics were just out of this world. And too predictable like how he's ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜਾਣਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਦੇ ਗਾਣੇ ਨਿਕਲੇ ਆ like it's absolutely fascinating. So High is probably the biggest Punjabi song influence of all time. That song changed the game, bro. Changed the game. Well, he changed the game actually. Exactly. ਮੁੜ ਕੇ ਤੂੰ ਦੇਖ ਲਾ ਦੂਜੇ ਗਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਇਹਦੇ from like you know some of the best romantic tracks. Yes, that's right? very true. Chosen to that song with Prophecy. Sone Lagde. Oh my god, that song. And then you have him really explaining you know his love with his family. ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਦਾ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਗਾਣਾ ਆ ਬਾਪੂ ਤੇ ਬਾਪੂ ਜਦੋਂ ਉਹ ਥਾਪੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਉਹਦੇ ਬਾਪੂ ਨੇ ਫਿਊਨਰਲ ਤੇ ਉਦੋਂ ਉਹ ਗਾਣਾ ਪਿੱਛੇ ਰੀਲਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਉਹ 295 ਸੀਗਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ 295 ਸੀਗਾ ਪਰ ਉਹਦਾ ਗਾਣਾ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਕ ਬਾਪੂ ਹਾਂ ਇੱਕ ਬਾਪੂ ਦਾ ਵੀ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ like it's just crazy how he has a little bit of everything and then he did all of this in 5 years. I'm telling you, it's crazy. I think that's pretty much the best thing you could say about his songs. I think that summarizes pretty much our opinion or the opinion of all of us together. ਕਿ ਉਹਨੇ ਇੰਨੇ ਗਾਣੇ ਵਧੀਆ like ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ and he had the best reply songs like nobody like I know we talking about dissing and all of that but nobody dissed like he did. Like he can call you out, you know, and he knew how to merge everything. ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇੰਨੇ ਸਾਰਾ ਸਾਊਂਡ ਬਦਲਿਆ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ because he created this he's a mastermind. ਉਲਟ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ he's a mastermind, you know. They I think a lot of people gotta know that there's never gonna be another Sidhu Moosewala. That humble, that creative, that strong on lyrics, that voice. The voice was amazing. It's never gonna be duplicated, bro. Or replicated. Idda bande hana like if I'm like people who've had this big of an impact on music or other people of this or have had this big of a fan following, bro, they don't come that often. Punjabi once in a lifetime type of people. Yeah, bro, like let's say we go back, Chamkila probably had this kind of impact before. We could say Babu Maan had like this type of fan following, but this guy like took it to a whole new level. This guy had something different, man. So it was something different. Yeah, but tanu ki lagda cuz obviously Sidhu Moosewala ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ inspiration ਸੀਗਾ Tupac. ਤੇ ਮੈਂ Pac ਨੂੰ ਕਾਫੀ follow ਕੀਤਾ even though I was mad young when he passed away. But Tupac, he died in 96 and pretty much the same way. Pretty much the same way. Absolutely crazy. Last Ride ਜਿਹੜਾ cover ਸੀਗਾ ਉਹ ਵੀ ਉਹੀ ਸੀਗਾ from that murder scene. ਤੇ ਹੁਣ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ ਇਦਾਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਦਾਂ ਹੋਣਾ ਆ ਕਿ Sidhu's gone but he's gonna have a lot of he was gonna do a lot of crazy work. I mean we just found out in the news that he was gonna work with some international talent still. They you know even Steph London had a track that she kind of released on her IG. So he had a lot of fire coming that we missed, but I find he's gonna have some posthumous how do you call it, posthumous albums? I have no idea how to call that. Yeah, like ਜਿਹੜੀਆਂ albums ਆਉਂਦੀਆਂ once the person is passed away. Okay. And we seen in the music industry over here like
you know, from Biggie to Tupac to Pop Smoke, like these legends that are gone, but their music makes them still be alive. 100%. Like look at Pac. He passed away in '96. People still talk about him in 2022. Yeah. Like it's crazy, you know. And so for sure, I hope कि कोई इदी album कड्डूगा गा. It's gonna go platinum. It's gonna go diamond. Yeah. He's gonna live forever, bro. Well, he In has people's a minds, in people's 100%, hearts. bro. 100%. Actually, to Tupac ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, I think there's in a couple songs he actually says if he like ਛੋਟੀ ਉਮਰ 'ਚ ਮੇਰੀ death ਹੋਊਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਮਰੂੰਗਾ, you know. And he's like, he just predicted like a lot of shit, bro. They were both in a way the same. Like they Yeah. both move differently than other people. Yeah, And they if were you- both speaking facts. They're both speaking facts, exactly. And if you think Yeah. about it, Tupac, he had a very strong impact on the black community, you know. And Sidhu, like people could, I guess, take his lyrics or his songs whichever way they want. But in a way, I think Sidhu ne ek wari kya vi siga vi violence nahi. This is a revolution. So he had a certain mindset, you know, or I guess a vision of what the songs actually represented, and not just the violence. So It's kind of like Tupac repping Thug Life and people Yeah. kind of spinning it. People saying exactly, he's a thug, you know. Exactly. And then he had actually like he had a bigger meaning for Thug Life. So I really like that comparison with Pac and Sidhu, and of course ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ controversial ਵੀ ਗਾਣੇ ਬਣਾਏ ਆ. Yeah. Like controversial in the sense that like they really spoke out, they called out all the bullshit of, you know, this world. And Sidhu did it in 295, and he did it in a couple other songs, but they went out the same way. It's kind of ironic, you know. Yeah. But yeah, bro, like I mean, this is what we wanted to do, talk about Sidhu a bit. Well, you can tell in and, his interviews too, bro. I don't know ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਸੁਣੀਆਂ ਉਹਦੀ interviews, but ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, bro, ਜਦੋਂ ਉਹ ਪਿੰਡ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਆਮ ਜਿਹੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, you know, nothing crazy. Interview ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, it was simple. Most of the time, you know, it was simple, not wearing anything crazy, just like shirt, a pant, that's it. Yeah. it's just the humbleness I find, like Yeah, the fact ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਪਾਈ ਸੀ IG ਤੇ ਕਿ ਆਹ ਦਰਖਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇਹ ਲਾਈਵ ਜਾਂਦਾ ਸੀ. I don't know if you saw that picture. No, ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਲਾਈਵ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਮੰਜੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹ ਦਰਖਤ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ. He went live a few times. Yeah, I remember that. And it just goes to show, like, this guy is so down to earth. He's so connected to his roots. Yeah. ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਉਹ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਉਸੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਸੀਗਾ, ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀਗਾ. ਤੇ well, bro, ਦੇਖ ਲਾ ਸਾਰੇ ਸਿੰਗਰ ਹਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਹਰ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਜਾਂ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਰਹਿੰਦੇ ਆ. yeah, ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਆ ਇਕੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ. ਸਿਕ ਮੈਂ ਹੀ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ, ਬਾਕੀ ਲਾਈਕ ਚਲੋ ਬਾਕੀ ਵੀ ਜੁੜੇ ਹੋਣੇ ਪਿੰਡ ਨਾਲ, ਪਰ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇ ਇਹ ਪਿੰਡ ਬੈਠ ਕੇ ਹੀ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ, you know. yeah. He had such good connection with in the industry. Yeah. Like everybody I saw on IG has the stories they were able to tell in those little captions. Yeah. Fascinating, bro. Fascinating. Bro. He's touched everybody in this world and every Punjabi. So this was a tribute to Sidhu Moosewala. You know, 1993 to 2022, gone but never forgotten. Rest in power. Rest in power. Legends never die. Legends never die. He Forever legend. went out like a king, and there will never be another Sidhu. This man will be looked on back 10, 20, 30 years from now, you name it. Very sad would happen again. ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤ ਗਵਾ ਲਿਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਲਾਕਾਰ ਗਵਾਇਆ ਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਫਿਗਰ ਗਵਾ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਸੀਗਾ. ਪਰ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਾਂਹ ਵਧਣਾ ਪੈਣਾ ਇਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੋਂ. ਤੇ I'm pretty sure ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ
ਚਾਹੂਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਗਾਂਹ ਵਧੀਏ ਅਤੇ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵਿਟੀ ਨਾਲ ਗਾਂਹ ਵਧੀਏ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਜੁੜੇ ਰਹੀਏ। ਸੋ ਜੁੜੇ ਹੋਣ ਦਾ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਲਈ ਲਾਈਵ ਚੱਲੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪੋਡਕਾਸਟ ਹੁਣੇ ਮੁਕਾ ਦੇਣਾ ਆ। We're going to connect with you guys. Hopefully you connect with us on IG. That's pretty much it, man. Like, you guys have some final words? The only thing I have to say is that Sidhu's gone but never forgotten. ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੂਗਾ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦਾ ਰਹੂਗਾ ਕਿ he's gone but he's still here with us in some sort of way, man. Yeah, bro. It's like I said, bro. ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਵਾਲੀ ਗੱਲ, ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਲੱਗਾ ਜਦੋਂ ਸੁਣਿਆ। ਬਟ ਉਹ ਅਮਰ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸੀਗਾ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਜਿਉਂਦਾ ਹੀ ਅਮਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਵਾਕਈ ਅਮਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਰੋ ਯਾਦ ਰੱਖੂਗੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ 'ਚ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖੂਗੇ। ਅਤੇ you know, he had like a vision. I know he has a song actually coming out next month, SYL maybe, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਨਫਰਮ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਜਾ। ਅਤੇ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਰੋ ਵੀ ਬੁਰਾਈਆਂ ਨਾ ਦੇਖੋ ਬੰਦੇ 'ਚ, ਉਹਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਦਿਓ ਨਾ, ਚੰਗੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇਖੋ। ਬੁਰਾਈਆਂ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ I mean ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਕਈ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, but just always look at the positive side. There's many positive things that this guy did, you know. So yeah, rest in power Sidhu, bro. That's it, everybody. So we're going to go into the live session. So we're going to end it off here. It's only fitting that we end it off with Sidhu Moosewala himself. So thank you for joining us. ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਅੱਧੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਬੋਲਦੀ, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਆਕੀ ਚੱਲਦਾ। ਪਿਛਲੇ ਕੋਈ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਧਨੀ ਲੱਗਦਾ, ਜਾਂ ਫੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਐ ਖਵਾਜਾ ਮਿੱਠੀਏ। ਚੋਬਰੇ ਦੇ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨੂਰ ਦਾ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਉੱਠੂਗਾ ਜਵਾਨੀ